Muy buenas mis amigos, bienvenidos sean todos a un nuevo video. Tomando en consideración la tragedia que ha consternado a todo el mundo, el cual es la desaparición de 5 tripulantes a bordo de un sumergible, un submarino, el cual se disponía a explorar los restos del Titanic que yacen en el Atlántico y que según las informaciones establecidas por la Guardia Costera de los Estados Unidos, la desaparición de esta se debió a una impulsión. ¿Y qué es una impulsión? Bueno, todos conocemos lo que es una explosión, que cuando un objeto explota. Entonces, una impulsión sería todo lo contrario. Lo regular, cuando un objeto explota, es de adentro hacia afuera, es decir, de adentro se abren sus paredes y estalla, causando un gran estallido, mientras que una impulsión es todo lo contrario. En esta ocasión, la explosión, o sea, la impulsión, lo contrario de la explosión, es hacia adentro. Se rompen sus paredes desde afuera hacia adentro, es decir, la presión externa produce que se contraigan las partes internas del objeto, que por lo regular es un objeto hueco, es decir, que su centro es vacío. Al contraerse las paredes del objeto, producto de la presión externa, los objetos que se encuentran dentro del objeto se contraen, es decir, se comprimen, pues se ejerce una presión que aplasta el objeto, es decir, lo contrario de una explosión. En vez de abrirse, se cierra el objeto y quien se encuentre adentro se podía aplastar. El submarino, el cual se encuentra a miles de metros de profundidad, tiene que soportar millones de litros de agua, lo cual ejerce una presión bastante fuerte sobre el objeto, es decir, tiene que soportar todo ese peso de esa agua que se encuentra por los lados, por abajo y por encima, y eso provoca que tenga que tener una resistencia bastante fuerte para soportar la presión del agua. Entonces la teoría es que esta presión provocó que el objeto, el submarino o el sumergible, impulsionara, es decir, se contrajera contra sus paredes y se expandieran sus pedazos. Esto provocó que no se puedan localizar de manera inmediata o cercana los cuerpos, pues lo mismo, al impulsionar se parten sus paredes y salen despavoridos por las aguas profundas.